Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui miˬ guiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hkawꞈ caˇ pawehˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shehˆ naˍ riˍ hpaˇ htaˇ k'o ngaˬ hui hoˆ pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve yoˬ le. Hoˆ pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ concert k'awꞈ cawˬ sheˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Ciˇ mehˍ awˬ chehˇ a ve cawˬ law k'o, awˬ hk'e laˬ leh awˬ hk'e hoˆ pawehˇ teˇ geh g'a ga ha lehˬ la sheˍ. G'a ga hoˆ pawehˇ k'awꞈ te la sheˍ tehꞈ, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ ve โทรศัพท์ ceh te leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ awˬ ha htawꞈ mawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'aw nyiˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'aˇ nawˬ daꞈ tuˬ ve chi awˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ la k'o chi hk'e le ve, awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ le, hiˉ yuˬ kaꞈ k'ai sheˍ le. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, pawehˇ haˉ te la mehˍ, pawehˇ haˉ te la, pawehˇ te la le, aˬ k'oˆ la le. Mvuhˇ a ve, awˬ baˬ mvuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ te la sheˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ te la sheˍ. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, k'awˇ a lo sheh k'ai leh haˉ te laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui k'awꞈ kehˬ hawˉ lo le, ngaˬ hui teˇ pehˇ teˇ peuˬ chaw, ngaˬ hui leh chaw maˇ piˇ lo k'awꞈ ciˉ nyi haˍ laˇ. Chi teˇ hk'e ngaˬ hui Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ hk'e awˬ hk'e awˬ ha hk'awꞈ tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ sheh k'ai leh awˬ hk'e pawehˇ haˉ te la sheˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ lo k'o gaˇ chehˇ leh le, awˬ teˇ moˍ lo la leh le, awˬ hk'e k'ai laˇ sheˍ. Awˬ nyi awˬ naˉ cawˬ ve chaw te chehˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ hk'aw, shiˉ peuˬ la laˇ sheˍ le, nyi la chehˇ laˇ. Nawˬ hui kanˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hu a laˇ k'o teˇ g'aˇ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'awꞈ la tuˬ ve yaw laˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'e cawˬ, awˬ nyi awˬ naˉ g'a tuˬ, na awˬ nyiˇ g'aˇ teˇ moˍ cawˬ k'ai chehˇ ve le, teˇ hk'e Laˇ huˍ maˇ sheh k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ ve Awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ htaꞈ viˉ nyi ve ca jaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ k'o, haꞈ nyi tuˬ jaˇ htaˇ le. Ngaˬ hui nawˬ mvuhˇ miˬ hkehˇ mvuhˇ miˬ ve kaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ g'uˇ tuˬ k'awꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, Teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ k'ai tuˬ ve kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Yawˇ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A nyi jaˇ mehˍ ve haˍ liˇ te, teˇ hkui taˍ teˇ ve teˇ ha shehˍ awˬ to jaˇ mehˍ awˬ liˇ paˍ liˇ sheˍ naˇ, liˇ sheˍ leh taˍ la, awˬ lehˬ shehˍ laˇ ve teˇ hkui ngaˬ hui g'a ciˉ cawˬ leh teˇ ha shehˍ ve, k'o ngaˬ hui peuˇ te ve teˇ ha laˇ k'o awˬ baˬ taˇ tawˆ e mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ lonˉ ve, laˬ lonˉ shaˍ meuˍ yawˇ laˇ hoꞈ ve awˬ lawn taˍ tawˆ te caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a k'awꞈ hto laˬ laˇ tuˬ yoˬ ce. Teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ hoꞈ ve, awˬ mvuhˇ miˬ ve naˬ hk'e te pehˇ te naˬ hk'e te laˇ hpehˇ sheˍ ve yoˬ maˇ peuˬ sheˍ ve, yawˇ ve awˬ teˇ maˇ peuˬ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui taˇ kawˆ a laˇ, chi ve awˬ laˬ shaˍ laˬ ca viˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ hpaˇ tuˬ a pa taw hk'a dehꞈ hpaˇ tuˬ a daꞈ YouTube hk'aw ve maˇ gaˬ ca laˇ htaꞈ, ngaˬ hui hk'e te gaˬ ve k'o teˇ nyi k'o ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ tawˇ teˇ peuˬ yaˇ paˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui naˆ hoꞈ yaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ te ve, teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'awꞈ hpfuhˇ ve, chi teˇ pawˆ chi hk'e chaw chi ma ma hk'aˬ viˉ chi chehˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh laˬ leh yaˇ g'aw g'a ve, chi ve htaꞈ pa taw le k'o, ngaˬ hui ve awˬ hawˉ lonˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ chehˇ ve, awˬ taw taˍ caˬ haˉ, aˉ suhˉ ve a chehˇ ve, Kaˍlaˍbeˍyaˍ le, htaˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ hawˉ, awˬ te yawˇ mvuhˇ peˇ le leh, shaˍ taˍ hkaˇ bon, shaˍ taˍ hkaˇ bon ve teˇ ca leh kaꞈ bon te chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ daꞈ ve, dawˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve pa taw, chi hk'e g'a gaˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cuˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e g'a te g'a kaꞈ, bon daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ tawˇ lehˬ, ngaˬ ca shawˍ ve k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ngaˬ hoꞈ hk'aw lo g'a ve suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'a gaˬ la ve hk'e hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ shaꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a shawˍ ve yoˬ. Awˬ htaˇ pa taw leh, ngaˬ ve a shaꞈ shaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ ve, 86 hk'awꞈ, hk'e k'o chaw mawˇ teˇ g'aˇ chi teˇ hkui hk'e hk'e hk'aˬ taˉ tuˬ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ yaꞈ ve ngaˬ hoꞈ yaˇ htaꞈ daꞈ uˉ yaꞈ te kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ awˬ to shaˍ mawˬ ve meh ve yoˬ. Shaˍ mawˬ ve pa tiˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ htaˇ pa taw leh k'o, oˇ htaˇ hk'aw shaˍ mawˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Ngaˬ shaˍ mawˬ pa tiˉ, shaˍ mawˬ baˬ daˇ k'oˆ ve htaˇ cawˬ. Chi k'o, chi ha chehˇ leh chaw nyiˇ g'aˇ k'o, shaˍ peuˬ pa tiˉ, yaˇ nehˬ hpaˇ haˉ k'awꞈ maˇ tuˬ, pa g'uˇ nehˬ htaꞈ g'a keuˆ la leh, baˬ gaˇ leh liꞈ henˇ taˉ ve, baˬ gaˇ liꞈ henˇ taˉ leh, haˉ k'awꞈ maˇ tuˬ te leh teˇ henˇ k'oˆ a, 55 hk'awꞈ htaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la leh, maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la leh, liꞈ g'a henˇ htaˇ g'a henˇ ve teˇ pawˆ, maˇ mvuhˇ miˬ g'a hk'e kanˉ hk'aˬ ve te taˉ ve. Hk'e teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ teˇ chaw a hk'e le ve chehˇ taˉ ve, oˇ kaˬ lo k'oˆ ve saˍ laꞈ kaꞈ, 17 hk'awꞈ hpehꞈ te taˉ ve. Te leh yaˇ ceˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, Yanˇ k'o, ngaˬ hui hpu ca henˇ leh, chi beuꞈ awˬ hk'aw Yanˇ k'o lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'oˆ geh geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, shiˍ shiˍ cawˇ ve pa taw, oˇ maˬ laˇ gaˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ piˇ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve, Laˇ huˍ shehˆ lehˇ ceˇ, Laˇ huˍ baˬ ceˇ, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ nyi ceˇ, Laˇ huˍ hpu ceˇ, Laˇ huˍ gaˇ Laˇ huˍ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ piˇ, hk'awꞈ nawˉ k'o, hpu awˬ naˆ awˬ shiˍ k'oˆ ve, awˬ hk'aw hk'a k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ Laˇ huˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ chi ve hk'aˬ hk'e te tawˍ la ve le ceˇ, hk'aˬ tawˆ la ve le, chi teˇ hpaˍ shiˍ shiˍ gaˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ chi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ yeˬ k'ai awˬ na htaˇ, kaꞈ shuˍ k'oˆ ve chaw ceuˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh hkawnˍ cawˬ, hehˉ paˍ hk'aw kaꞈ hkawnˍ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve a, hkawnˍ cawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw k'oˆ teˇ chi, hkawnˍ cawˬ, hehˉ paˍ hk'aw hkawnˍ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ htaꞈ caˇ kaꞈ shuˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ tawˆ la, lo k'awꞈ chehˇ taˉ leh, awˬ hpawꞈ ve leh oˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ yeˬ k'ai hpawˇ, chi haˉ mvuhˇ miˬ, chi haˉ mvuhˇ miˬ ve te laˇ leh, awˬ yaꞈ la la teˇ g'aˇ, suhˉ chaw mvuhˇ miˬ, suhˉ chaw mvuhˇ miˬ chehˇ taˉ leh, awˬ yaꞈ la la, yuˬ jaˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve ceˇ, yuˬ jaˇ mvuhˇ miˬ. Yuˬ jaˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ huˍ k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ, sheh teˇ hk'awꞈ cawˬ te taˉ leh, yuˬ jaˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve htaˇ Laˇ huˍ hpehꞈ la ve. Yuˬ jaˇ chehˇ taˉ leh, teˇ hpaˍ hk'e maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve, teˇ hpaˍ maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ chehˇ ve, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ, yuˬ na mvuhˇ miˬ chehˇ taˉ leh, maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve, maˇ mvuhˇ miˬ teˇ caˉ te leh, htaˇ mvuhˇ miˬ, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chehˇ ve, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ pa ve, maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve teˇ pawˆ, maˇ mvuhˇ miˬ teˇ caˉ te taˉ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve, chehˇ maˇ jaˇ. Htaˇ mvuhˇ miˬ teˇ caˉ te chi suhˍ lo, chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ, Canada, Australia leh, oˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ ve g'a chehˇ k'ai ve, teˇ hk'aˇ maˇ pa k'o, chaw uiˍ maˇ hpehꞈ ve, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ pa k'o, chaw, chi k'oˆ ve le, chi k'oˆ ve k'oˆ piˇ-oˬ. Oˇ yawˇ maˇ mvuhˇ miˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve k'o ve hpehꞈ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve lehˬ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ cawˬ sheˍ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ cawˬ sheˍ. Cawˬ maˇ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ jaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, htaˇ mvuhˇ miˬ. Naˍ baꞈ awˇ, lawˇ mvuhˇ miˬ. Oˇ ve a ciˉ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ ciˉ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la, hk'aˬ hk'e te chi hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ, Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui hk'awꞈ suhˉ sheˍ ve, hk'awꞈ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve tcuhˉ zaˬ le, teˇ g'aˇ le le daꞈ ve tcuhˉ zaˬ. Daꞈ ve tcuhˉ hk'e te gaˇ ve teˇ pawˆ, awˬ yanˇ shiˍ jaˇ ve, awˬ nyi daꞈ ve daꞈ ve shiˍ jaˇ ve, daꞈ ve tcuhˉ zaˬ. Teˇ pawˆ, 24 maˬ ve hk'oˆ teˇ nyi, 24 maˬ ve hk'oˆ teˇ nyi, 365 nyi teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ 365 nyi teˇ hk'awꞈ, 365 nyi biˇ ha laˇ ve chi, oˇ, hk'awꞈ hk'awꞈ jaˇ ve. Chi ve a shaꞈ k'oˆ ve, hk'awꞈ chi teˇ hpehꞈ la leh k'oˆ ve, liꞈ maˇ heˆ ve hk'e la shuˍ, chi htaꞈ pa taw awˬ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ a ve teˇ ceuˬ, zuhꞈ a iˉ chehˇ a ve, mvuhˇ shawˉ hk'aw lo tawˆ la, mvuhˇ hpeuꞈ ve shawˉ hk'aw lo tawˆ la, ngaˬ hui tawˇ hui chaw mvuhˇ nyi chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Taꞈ iˉ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ mvuhˇ nyi awˬ teˇ kaꞈ tiˉ chehˇ a ve, awˬ nyi ma paˍ. Hk'e te leh, a sheh, ngaˬ hui taˇ hkuiˇ taˇ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ve dawˇ shiˍ chi ve g'aˇ cawˬ ve ceˇ. 20, ngaˬ hui pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ g'uiˇ sheˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve, pawehˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn la pawehˇ teˇ kaꞈ taˍ naˇ maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ ve a k'oˆ ve, tuꞈ hkiˉ tawˇ hkiˉ lehˬ, chaw pawehˇ caˍ laˇ k'o le, awˬ hkuiˉ lo g'a tuˬ ve haˍ jaˇ law k'o, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ g'a awˬ lawn k'o hk'e, pawehˇ teˇ hpaˍ k'o te k'ai le hk'e te leh hk'e, saˍ laꞈ yaˇ, ngaˬ hui hk'e le hk'e le awˬ lawn teˇ hpaˍ k'o hk'e te teˇ hpaˍ k'ai le, a hpaˍ chi ma le a k'oˆ laˇ k'o le. Ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ve taꞈ iˉ maˇ chehˇ, g'aˇ hteꞈ tcuhˇ chehˇ ve, 24 maˬ ve k'o teˇ ceuˬ tcuhˇ ve, hk'e k'o ngaˬ hui ha pa lehˉ, ha pa lehˉ chehˇ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ bon k'o, miˬguiˬ chi awˬ bon lonˉ te ve, mvuhˇ nyi awˬ cawˬ ve, mvuhˇ nyi awˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ve k'o, 365 nyi awˬ lonˉ ciˉ cawˬ, hk'awꞈ naˍ ve 15 nyi ve 41 shehˆ maˬ, ha pa lehˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi awˬ cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ tcuhˉ ve chi lehˬ, teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ gaˇ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e te chehˇ ve, chi teˇ maˬ shiˍ ve, chi teˇ maˬ shiˍ ve. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e 2024 hk'awꞈ, a sheh, 365 yaw hk'awꞈ ve, teˇ hpaˍ te ve teˇ hpaˍ awˬ to maˍ laˇ te ve kaꞈ hk'e yaˇ, k'o k'o hpaˍ k'o k'o laˇ te maˍ laˇ, a shaꞈ tawˇ yawˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yaˇ maˬ hk'e te taˇ ve. Ngaˬ hui yaꞈ te taˇ ve kaꞈ te taˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ leuˉ ciˉ cawˬ ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ hk'aw teˇ ceuˬ leuˉ laˇ ve, hk'e k'o chi k'o 24 hk'awꞈ chaw, 365 nyi maˇ heˆ, teˇ ceuˬ leuˉ laˇ ve, 366 nyi. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ha pa lehˉ kaꞈ cuˇ ve, ha pa chaw ngaˬ hui chehˇ ve, 354 nyi, 354 nyi ceh, ha pa lehˉ kaꞈ cuˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, ngaˬ hui aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ, Chehˇ taˍ mvuhˇ miˬ, ma mvuhˇ miˬ, Chehˇ mvuhˇ miˬ, yehˇ chehˇ ve chaw, awˬ g'aˇ g'a taw hk'e tawˇ te taˍ k'o, teˇ hk'e leh le, taw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn k'oˆ paˍ ma taˍ laˇ k'o, k'oˆ maˍ k'ai ve le, awˬ bon jaˇ. Hk'aˬ hk'e paˍ kaꞈ maˇ loˍ la ve, hk'aˬ hk'e paˍ kaꞈ maˇ loˍ la loˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ ca leh maˇ cawˬ ve awˬ pa taw ve hk'e k'o, nawˬ meuˇ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e paˍ kaꞈ loˍ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ awˇ ve ceh k'ai leh te k'ai ve yoˬ le. ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่มาร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ทุกท่านขอเข้ามามีส่วนร่วมในการเต้นนะครับพร้อมกับพี่น้องของเรานะ กลุ่มที่มาอยู่ขณะนี้เป็นกลุ่มลาวปากเกร็ดนะ มาจากบ้านโคกกลางแล้วก็บ้านลูกผู้หญิงใหญ่นะครับ พี่น้องที่เดินเข้ามาเข้ามา เอาเชิญครับเชิญเชิญ Tuˬ ca yaˇ leh, a lo nyi ca yaˇ tuˬ ca yaˇ dawˇ ve shaw jaˇ ve ceh htaꞈ hk'aˇ k'o, le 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 te ve le. Te sheh k'o, Chi hk'e le le, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a tuˬ na, hk'aˬ hk'e naˍ baˆ tuˬ ve hk'a ma oˬ le. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ nyi le, a laˬ k'awꞈ leh a laˬ, a k'awꞈ chehˇ ve a yuˬ chehˇ ve le. A te kaꞈ le, a te cawˇ te kaꞈ teˇ kawꞈ g'aˇ k'awꞈ la le. Hk'a le hk'aw la k'awꞈ cawˇ shiˍ leh, hk'a k'o baˬ te kawˇ cawˬ naˉ te le te g'aˇ tuˬ g'a ve awˬ shawˍ htaˇ awˬ shaˍ ma la. Yaꞈ nyi awˬ cawˬ baˬ te ka teˇ g'aˇ ve, teˇ kawꞈ maˇ cawˬ le. Baˬ te kawˇ cawˬ leh, teˇ hoꞈ teˇ g'aˇ naˍ ve yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la na yawˇ pa taw le. Hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo suhˍ suhˍ g'a kaꞈ te naˍ teˇ g'aˇ. ซูมได้แค่นี้นะครับ ซูมได้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ daꞈ le, teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Baˆloˍ awˬ moˍ ve awˬ hk'e, chi teˇ hkeh nyi awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˇ huˍ shu yaˇ teˇ moˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu baˬ g'a taˇ g'a ve yoˬ. Baˆloˍ ve awˬ hoˉ ve chehˇ ve awˬ viˉ awˬ hk'aw lo taˍ leh, committee teˇ g'aˇ le le, awˬ hk'aw teˇ hkeh nyi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ haꞈ ve teˇ g'aˇ le le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon g'a cawˬ leh awˬ g'aˇ g'a taˇ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ta te leh awˬ hk'aw teˇ hkeh, awˬ bon hkawˇ ve awˬ bon laˇ cawˇ ve teˇ hkeh le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ maˇ g'a ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ hk'aw lo taˍ loˍ ve k'oˆ ve a ve, kawˇ e te taˍ laˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca ca ve teˇ pawˆ k'awꞈ teˇ pawˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kawˇ e te leh te k'ai cawˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ k'oˆ tawˇ pa k'oˆ nawˬ k'oˆ, shehˍ hpu tawˇ pa k'oˆ shehˍ hpu tawˇ ve, hpu tawˇ pa k'oˆ hpu tawˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, ca ca ve Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Awˬ bon jaˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi baꞈ te yaˇ kaꞈ hpawˇ to maˍ laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ shiˍ awˬ bon awˬ sheh k'ai leh awˬ hk'e pawehˇ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le teˇ moˍ le le kaꞈ g'a te k'ai sheˍ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ te k'ai sheˍ. Awˬ baˬ awˬ taˇ tawˆ e laˇ sheˍ le, awˬ baˬ awˬ taˇ tawˆ e laˇ sheˍ le, g'a ceh g'a ceh leh ha kuiˬ la mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˍ yaˇ sheh k'ai leh awˬ hk'e pawehˇ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ yaˇ kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ te laiˉ kaꞈ lo laˬ taˍ ve le. Hk'e k'o hk'e ma mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ tuˬ lo kawˆ la leh awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ yaˇ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ taˍ kaꞈ le, yawˇ hui htaꞈ nyi leh awˬ hk'e te k'ai sheˍ le. Pawehˇ te ve cawˬ cawˬ dawˇ hkawˇ htaꞈ g'a te ve mehˍ le. Iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pehˍ g'a te ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dawˬ cawˬ ve yoˬ le. Shaˍ g'uˇ k'oˆ laˇ leh, cawˇ ve awˬ pa shaˍ g'uˇ teˇ shehˍ kaꞈ shaˍ g'uˇ teˇ shehˍ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, shaˍ g'uˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aw lo shaˍ g'uˇ teˇ hpaˍ le, bon k'oˆ laˇ teˇ hpaˍ, Facebook hk'aw lo taˇ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ve leh, laiˉ hk'e te ve hpawˇ te kaꞈ laiˉ hk'e te awˬ g'a ca ve te ngaˬ hui awˬ hoˉ laˬ kaꞈ maˍ kaꞈ g'a hk'e hpawˇ lo meh ve teˇ hpaˍ, hpaw taˇ laˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa mvuhˇ miˬ ve liˇ kaꞈ ve kaꞈ awˬ hk'aw lo jaˇ ve leh, ngaˬ hui hk'a tuˬ daꞈ daꞈ hk'e, hk'a suh hk'a suh laˇ ve, pawehˇ suh teˇ pawˆ kanˉ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ hk'aw lo hto suh teˇ hpaˍ ha ve tuˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ hk'e, hto g'a taˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a taˇ laˇ ve, leuˉ leh kaꞈ ha g'a taˇ teˇ geh laˬ leh hk'e tawˇ g'a te g'a ve kaꞈ, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo piˇ meh le. Teˇ shaˍ k'awꞈ shaˍ teˇ cawˇ shaˍ k'awꞈ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ la piˇ le. Oˇ tawˇ lehˬ, laˇ awˬ shiˍ le, awˬ leh shaˍ k'ai chehˇ ve meh, teˇ hk'e k'awꞈ ve laˇ awˬ nyi, awˬ nyi hk'aw laˬ taˍ ve, kaꞈ k'o yaˇ taˇ leh awˬ nyi hk'aw, shehˆ leh kaꞈ ve awˬ hk'aw shehˆ leh k'awꞈ ve kaꞈ ve yaˇ taˇ ve. Ngaˬ lo ngaˬ hui naˆ lawˉ ma teˇ moˍ g'aꞈ teˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le pawehˇ. Teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ laˇ hoꞈ yaˇ le, kawˇ daꞈ leh hk'e pawehˇ te chehˇ ve le. Eˬ, le chi teˇ hkui chaw maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Aˉ laˬ mehˍ. Nawˬ hui meuˇ a ve, aˉ tuˬ gaˇ le a. Aˉ tuˬ a mehˍ le, aˉ tuˬ le aˉ mehˍ laˬ oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Aˬ teˇ hk'aw awˬ bon kaꞈ maˇ jaˇ le, aˬ teˇ hk'aw awˬ bon kaꞈ. Aˉ loˍ laˇ mehˍ, pawehˇ maˇ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ laˇ mehˍ. Eˬ, teˇ pawˆ, eˬ, cawˬ hawˉ te taˇ k'awꞈ te la le laˇ, awˬ nyi awˬ moˍ cawˬ hawˉ te taˇ k'awꞈ te la. Eˬ, laiˉ caˇ te pehˍ ve g'awˇ ehˍ ve chi le, awˬ te maˇ k'ai jaˇ leh le ngaˬ hui g'awˇ ehˍ le laiˉ chehˇ ve aˉ loˍ la le teˇ htaˇ peuˬ teˇ htaˇ, aˉ loˍ laˇ, aˉ loˍ laˇ, awˬ yanˇ hk'aˬ nyi chaw maw maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ yanˇ peu eˬ laˇ yoˬ le, chi teˇ hkui kaꞈ 11 naˍ riˍ kaꞈ awˬ lawn mehˍ. K'o yaꞈ nyi saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ pawehˇ htaˇ law k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e pawehˇ te ve hoˆ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, shuˉ nyi htaˇ law k'o, 9 naˍ riˍ htaˇ le, cawˬ maˇ awˬ hk'aw lo le saˍ laˍ lonˉ dawˇ teˇ caꞈ haˉ yawˇ sheh k'ai leh bon lawˬ ve tuˬ yoˬ. Hpehꞈ jaˇ lawˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Nawˬ hui maˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve chi teˇ pawˆ lehˬ. Ceˬ jaˇ, a nyi sha jaˇ mehˍ le, ceˬ jaˇ ngaˬ hui. A viˉ a naˉ Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. A viˉ a naˉ Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh sheh k'ai chehˇ ve le, ceˬ mehˍ le. Laˇ huˍ ma daꞈ jaˇ le, Laˇ huˍ ma daꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ leh, pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ law. Laˇ huˍ ma hk'aˬ daꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve nyi laˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma hk'aˬ ma daꞈ ve le. Awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ, awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ le. Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma. Hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le. A lo lo, ceˬ jaˇ law mehˍ le. Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ ceˬ jaˇ law le. Nyi mehˍ le, chi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ tcuhˇ ve yoˬ le, awˬ hk'aˇ tcuhˇ ve. Laˇ huˍ nyiˇ pawehˇ kaꞈ te ceˇ le, Laˇ huˍ nyiˇ pawehˇ kaꞈ haˉ te maˍ piˇ a teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ. A lo, Laˇ huˍ nyiˇ paˍ chi awˬ to law k'oˆ jaˇ law k'oˆ ma. A lo, nyi sha jaˇ le. Teˇ hkui tawˆ la chehˇ ve chi Laˇ huˍ nyiˇ pawehˇ le shaˍ ma htaˇ bawˬ. Yoˬ, yoˬ. Laˇ huˍ nyiˇ pawehˇ yoˬ le. A dehꞈ nyi a mehˍ, Laˇ huˍ nyiˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chaw haˉ paˍ ceˇ. Lehˬ, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma law k'o, yaˇ miˇ haˉ tiˉ tiˉ ve ceˇ, hk'a dehꞈ te laˇ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o chaw haˉ paˍ naˉ, yaˇ miˇ ma k'o yaˇ miˇ haˉ le. Teˇ miˬ leh teˇ miˬ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ miˬ leh teˇ miˬ kaꞈ caˉ daꞈ cawˇ ve. Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve, caˇ caˇ k'o yuˬ la ceˇ. Mehˉ mehˉ k'o yuˬ la ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ leh k'awˇ daꞈ laˇ k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Le, shaˍ ca hk'aˇ po kaꞈ laiˉ suhˍ k'awꞈ te laˇ law. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh chaw ve laiˉ suhˍ te tcuh ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hoˆ pawehˇ htaꞈ le mawˬ tcuh gaˇ leh, hk'e k'o chi teˇ hkui 11 naˍ riˍ hpaˇ awˬ lawn mehˍ, haˉ te la mehˍ, maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ. Oˇ hk'aˬ hk'e paˍ nyi ceˇ, aˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e paˍ teˇ hpaˍ awˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ caˇ yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ, oˇ hk'e te laˇ k'o awˬ g'a caˇ ve aꞈ. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma kaꞈ cawˬ meuˇ a ve yoˬ le. Saˍ ma laˬ tuˬ laˇ kaꞈ meuˇ a le. Saˍ ma laˬ hkawˇ kiˇ k'awꞈ shehˍ ma kaꞈ meuˇ a, kaꞈ meuˇ a. Australia mvuhˇ miˬ awˬ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ saˍ laˍ lonˉ cawˇ teˇ caꞈ haˉ teˇ caꞈ le cawˇ tiˉ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ ve yawˇ kaꞈ saˍ laˍ ma cawˬ ve mehˍ. Saˍ laˍ lonˉ caꞈ haˉ kaꞈ chehˇ oˇ hpaˇ awˬ, Laˇ huˍ chaw mawˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve lawˬ le. Paw liꞈ caˬ suhˉ teꞈ kaꞈ chehˇ a ve le, paw liꞈ caˬ suhˉ teꞈ chehˇ a ve le. Oˇ saˍ laˍ lonˉ yawˇ teˇ hpaˍ lehˉ kaꞈ gaˬ laˇ oˬ lawˬ le. Saˍ laˍ lonˉ a doꞈ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ le, saˍ laˍ yawˇ la kaꞈ le. Chaw teˇ hpaˍ k'o, shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ moˍ gaˇ k'aw ca nyi la le. Oˇ, awˬ ha hk'aw hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ hpfuhˇ ve law le. Mai, mai. Mai teˇ maˬ, mai htaˇ mai. Eˬ, teˇ hkui tuˬ ve maˇ meh awˬ lawn teˇ yanˇ teˇ moˍ kawehˇ te leh sheh k'ai chehˇ ve le, haˉ lu la ve te la meh. Awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o, peuˬ ve meh le, mehˉ k'awꞈ maˇ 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 g'a mawˬ la. Saˍ lonˉ paˍ neˉ kaꞈ mvuh maˇ hkanˍ-oˬ le meh le, kawehˇ te k'oˆ law meh. Loꞈ meh lonˉ teˇ hpaˍ neˉ g'aꞈ. Hello, hello, teˇ pawˆ lehˬ, meh meh lo meh le, ngaˬ hui awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ g'a hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ poˬ loꞈ meh. Hello, loꞈ meh, saˍ laˍ biˇ liꞈ awˬ hoˉ te leh sheh loꞈ meh. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ hpaˍ Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ g'a nyi laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Shu kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ. Awˬ nyi ma haˍ jaˇ mehˍ le shawˉ k'o. G'uˇ suhˉ hpawˇ ve ceuˬ dawˇ pawehˇ te ve, nawˬ meuˇ kaꞈ hteˇ ve, pawehˇ hk'e na tuˬ piˇ yoˬ le. G'uˇ suhˉ hpawˇ ve teˇ hkui teˇ g'aˇ le htaˇ, teˇ pawˆ kaꞈ taˍ te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaˇ ve, teˇ g'aˇ le htaˇ k'awꞈ te, k'awꞈ taˍ te tuˬ yoˬ mehˍ. Suh htaꞈ pa taw leh, hk'a chehˇ a tuˬ ve, hk'a chehˇ ve te ve, hk'a chehˇ ve pa taw leh, k'awꞈ te k'awꞈ te ve, a hpawꞈ ve teˇ g'aˇ le htaˇ, le ngaˬ hui ceuˬ dawˇ taˍ maˇ kawˆ leh pawehˇ te taˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ moˍ teˇ naˬ le htaˇ k'o k'oˍ mawˬ taˍ le. Hk'e te leh, a htaˇ hk'e le pawehˇ te tuˬ ve chaw le, a htaˇ hk'e le gu ve laˇ leh yaꞈ nyi kaꞈ pawehˇ k'awꞈ te maˍ piˇ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hui teˇ naˬ le htaˇ k'o taˍ te tuˬ yoˬ le. Teˇ naˬ le htaˇ k'o taˍ te leh a, te tuˬ laˇ ve hk'aw lo le ngaˬ hui pawehˇ ceuˬ dawˇ pawehˇ te leh ceuˬ dawˇ kaꞈ chehˇ leh hk'e le, pawehˇ te ve le, ngaˬ hui taˍ kaꞈ ngaˬ hui leh leh hk'e, ngaˬ hui hoˆ pawehˇ te tuˬ yoˬ le. Shehˆ naˬ le htaˇ k'o taˍ le hoˆ pawehˇ, hoˆ pawehˇ te leh hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ a htaꞈ chiˇ k'oˆ ve le. Aˬ hkuiˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, aˬ hkuiˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ tehꞈ kaꞈ leh, aˬ oˇ teˇ hpaˍ sheˍ leh teˇ hk'e to, ngaˬ hui pawehˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ le, hk'awꞈ tawˆ e ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Jiˆ hk'e tuˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ jiˆ tawˆ e ve le, hk'e k'o hk'e, ngaˬ tawˇ yaw k'o piˇ a htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ tawˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shaˍ g'uˇ hk'aw lo k'o, maˇ tiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o, awˬ hk'aw te leh shehˆ naˬ le htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hoˆ pawehˇ te tuˬ ve htaꞈ kehˉ leh k'oˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui laiˉ suhˍ hkawˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ a shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ a shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loˍ la leh g'a nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ma tiˉ yoˬ mehˍ.